Mina olen Ene ja täna ma näitan, kuidas ma küpsetan leiba. See on siis juuretis, mis on varem võetud ja külmkapis seisnud. Ja too hetk, kui ma võtsin ja kui ma küpsetasin, siis ta kerkis kusagile siia maani, aga ta on ikkagi hoiab ennast päris kõrgel. See ei ole väga vana, nii et taas, et ta vajub ikka natukene rohkem alla. Aga külmutuskapis lihtsalt kork kaast niimoodi ja lihtsalt õrnalt peale, et ma kunagi ei keera kinni. Ta annab ikkagi selle, et natukene õhku tuleb juurde. Nii et siia me paneme vette ja ma kasutan seda väikest purgikest, mis ei võta palju ruumi külmkapis. Ja kui ta on purgi sees ja korraliku kaanega ilma aukudeta, siis ma saan selle vee siia panna ja siis justkui nagu purki puhastada. Ma saan selle viimase kui väikse tükikese juuretist kätte. Ma panen umbes... Ütleme umbes 350-400 milliliitrit selle ühe leiva jaoks. Nii et kui ma nüüd panen selle siia sisse, siis ma võin nüüd sellega mängida. Need, kes käivad sellel kevadisel ja jõuluaegsel One of a Kind näitusel, siis seal on üks müüja, kes müüb veini ja õlle, moosi või džemmi ja need purgid on just sellised, mis sobivad hästi juuretise hoidmiseks. Ja nüüd ongi, purk on peaaegu tühi, see puhas juuretisest. Ja siia ma panen jälle umbes poolteist klaasi ja hoa. Ja see taina sisse või see esimene kerkimine, mis nüüd juhtub, see konsistents on pannkoogi taina moodi või hapukoore, sest see vedela hapukoore konsistentsiga. Väga sellise perenaise tunde järgi tehtud, et ei juhtu midagi hullu, kui natuke vähem või rohkem midagi on. Nii et ta on selline üsna vedel. Võib panna kile peale või lihtsalt ühe rätiku. Ja võib panna sooja kohta või võib panna ka lihtsalt tõesti külmahju. Kui sa tead, et sa väga pikalt oled, et ära, et siis isegi külmas ahjus, et sa tead, et seal temperatuur väga ei kõigu. Nüüd toiame seda, ütleme 8-10-12 tundi. Kui see liiga, mida kauem sa hoiad, seda hapum su leib tuleb. Nii et kui sa liiga kaua hoiad, siis tuleb tõesti väga hapuleibaga. Aga jah, umbes nii kaua, et sa lased tal olla üle öö või siis päeva jooksul. Ja peame siis saama kas hommikul küpsetada. See on nüüd juuretis, mis on segatud veega ja jahuga ja on seisnud tegelikult üle öö. Ja põhimõtteliselt ta on siis käima läinud ja mida sa tahad näha on, et natukene mullitab ja kui sa nuusutad, siis sul on selline mõnus hapulõhne. Siia me hakkame nüüd asju juurde panema ja ma kasutan sellist toredat asja, mida ma soovitan kõigile, mis on Taani vispel, ma arvan. Aga see on tõesti väga hea. Ja siin on näha, et kuidas sa näed, et midagi on juhtunud siin selle taignaga. Ja mida ma teen on, ma panen umbes... Ja see on ühe, see on siis ühe leiva jaoks. Ma panen umbes üks teelusika täis soola. Ja ma panen pruunisuhkrut. Umbes kaks, natuke rohkem supirusika täita. Ja ma panen jahu. Siia tuleb umbes poolteist, nii et üks ja pool klaasi jahu.
See on jälle selline tunde küsimus, et peab vaatama, et kuidas ta välja näeb. Ta on enam vähem selline, natukene paksem. Nii et ta läheb juba natukene paksemaks. Ja seda ma teen, just enne kui ma võtan uue juuretisse. Ma paneks võibolla veel natukene. Ja loomulikult võib kasutada ka masinat. Ma olen põlemat pidi teinud, et ma teen käsitsi sellega või ma teen masinaga. See tavaline KitchenAid. Kui ta on enam vähem sekatud ja näeb selline päris paks välja, siis see on millal mina võtan juuretise. Et ma olen pannud soola ja suhtud ja jahu ja nüüd ma võtan juuretise. Ja kindlasti on tähtis, et võtta juuretise enne, kui sa paned muid lisandeid. Eriti kui kasutada seenneid või mis iganes, mõned panevad rosineid või peekoni tükke või jäta. Ja siis on jälle minu väike purgike, kui ma siis panen umbes 3 supilusika täita. Ja ma jätan selle välja. Nii et ta jääb taaliselt, ma hoian, et kui ma hommikupoole teen, siis ma hoian selle õhtuni. Ja mul on muidugi see kork ka, aga ma ei keera seda kunagi peale, ma lihtsalt panen õrnad peale, nii et ta saab natukene õhku ka, et isegi kui ta on külmkapis, siis sama asi, et mitte kinni keerata. Võib teha ka augud sisse, mõned teevad, et nad panevad augud sisse, et siis ta saab natukene õhku. Juuretise tegemine. Juuretist võib muidugi ise teha, et kui sul on üks leivakäär, mis on juuretisega küpsetatud ja siis sa võib panna sinna keetviri või unamahla või ja natukene rukkijahu ja siis jätad ta seisma. Aga internetis on neid õpetusi ka, et sa võib ka teha, et sul on vesi ja rukkijahu ja siis jätad selle seisma, vaatad, söödad seda ja viskad osa seda vana ära ja söödad seda ja siis peaks kuidagi töötama, aga nüüd ma ei ole kunagi proovinud, nii et kuna mul on juuretis endal olemas. Mina alustasin ühe Eestis toodud leivast, nii et hoidsin alles ühe kääru ja panin siis, tegelikult tegin natukene rohkem ja ma panin unamahla ja ma panin keetri ka, et oleks ikka kinde. Ja see juuretis nagu käima minemine, et see ikka võttis võib-olla üks 3-4 leiva tegemist, et enne kui ma tõesti olin väga rahul, aga kõik leivad, mis tulid, olid maitsvad, et nagu ikka oli leiva moodi, aga lihtsalt ma ise ei olnud rahul sellega, et oli mulle kerkinud nii palju, nagu ma olis tahtnud. Nüüd, mis ma siia panen juurde, ma panen taaselt natukene rohkem jahu veel. Ja mul on Eestist rukki linnase jahu, mina panen sisse. Nii et kui Eestist on külaliselt tulemas ja oled leivategija, siis see on üks asi, mida võib alati küsida külapostiks. Ja ma panen umbes ühe supilusika täie. Võib kasutada ka siin müüakse linnase siirupit või linnase ekstrakti, et seda ma olen ka kasutanud. Leida on mõnest sellest health store või kusagilt sealt. Kui sa tahad tumedamat leiba, nagu mu tütar tahab, et oleks hästi must, hästi tume, siis ma olen hakanud kakaot panema. Nii et see muudab selle leiva hästi tumedaks, palju tumedamaks ka muidu. Ja maitsed päriselt ma ei tunne, et ta midagi muudaks. Ja põhimõtteliselt nüüd on iga ühe vaba fantaasia, mida keegi tahab panna, mida sina paned.
No, ma sain ettena, et kuna on jõulud, siis me võime näiteks anna natukene muskaatpähklit viivita selle sisse. Ma lihtsalt viivin. Siis ma panen koriandrit. Ja umbes teelusika täis koriandrit. Ja mul on natukene järgi kadakamarju. Ja mõned kadakamarjad ka. Et kui Eestis külas käia, siis teid saab kadakamarju kaasa võtta. Kasutan uhkrit, et uhkris siis purustada see. Võiks kasutada ka näiteks kohvi jahvatamismasinat, aga siis, kuna meil ei ole eraldi, siis vaevalt, et mu kaasa tahab, et kohvi maitseb koriandrile. Kui sa uhkriga teed, see võtab natukene rohkem aega, aga põhimõtteliselt, kui sa enam vähem isegi sellisel kujul, et kui sa sisse paned, et ei ole midagi hullu. Ja siis veel umbes poolt. Võib-olla saad proovida, et kui palju sa juurde paned, et kui palju sa tahad. Kui sa kasutad jahvatatud linaseemneid, siis arvesta sellega, et see on ka nagu jahu. Siis võib-olla sa ei taha nii palju jahu juurde panna. Ja siis mul on linaseemned, on tumedad, on heledad, on kõrvitsaseemneid, päevalileseemneid. Kanepiseemneid, chiaseemneid ja natukene sesamiseemneid ja me võime kõik need siia sisse panna. Aga muidugi võid valida, mis sulle kõige rohkem meeldib. Kui sa masinas teed, siis võib-olla kõrvitsaseemneid ja päevalileseemneid on viimase, mida sa tahad juurde panna. Ja nad ei läheks väga katki. Ja ma ei sõtku kunagi. Tuli alati mul selline arvamine, et peab sõtkuma, muidu ei tule päris leib. Aga kuna me paneme vormi, siis päriselt ei tähenda. Ja kui sa segad, siis sa hakkad nagu selline lurtsumise hääl tuleb natukene. Siis enam vähem sa tunned, et see on õige. Okei, ta ongi valmis. Enne kui ma hakkan seda tainaga midagi tegema, segama asju juurde, siis ma tavaliselt võtan selle vormi ja panen võid sisse. Selle ajal, kui ma tainas segan, siis see või läheb pehmeks ja siis on väga lihtne vorm ära määrida. Ja võid pead ikka päris korralikult panema, siis on kindel, et ta ei jää kinni. Nüüd lihtsalt näppu. Kuidagi see näppudega, ma tunnen, et käega tehes, et sa kuidagi kontrollid paremini seda, et see tõesti läheb, vorm läheb hästi korralikult põiseks. Nüüd ei ole midagi, kui lihtsalt tuleb see vormi panna. Ma arvan, et kui ma hakkasin seda tegema alguses, et mul oli hästi keeruline aru saada, et kui paks päriselt tainas peab olema. Selles suhtes küll, et ma proovisin otsida internetist igasuguseid nõuandeid, et natukene aitab, et kui sa näed kusagil, et kuidas keegi teine on teinud. Võib märja käega ka üle minna siit, et see lihtsalt nagu mu tekib sulle sellane kena pätsikene. Siis panna siia märja käega. Ja siis niimoodi panate esiemate kombe kohaselt, et siis kolm auku sisse. Ja ma raputan siia veel jahu peale. Mis on natukene sulle märgiks, et kui ta kerkib, et kui need augud on täis kerkinud, et siis ta on põhimõtteliselt valmis ka sinna ahju panemiseks. Ja siis paneme selle sama rätiku siia peale. Kui sul on ahi, nagu minu uus ahi,
mis lubab teha seda nagu kerkimises teine asja, mida ma olen teinud ka, et okei, siin ta läheb selle madala temperatuuri peale, mis on umbes enamasti umbes 40 celsiust. Aga teine asja on, mida võib teha ka, et kui sul ei ole ühtegi kohta, mis on hästi tuulevaikne või kus ei ole palju temperatuuride kõikumist, siis isegi sa võid oma tavalist ahju panna, et ta on küllaltki ühtlase temperatuuriga. Leib on kerkinud nüüd ahjus umbes 2-3 tundi ja tavaliselt ma panen ta ahju kõige madalama kuumuse peale, mis on umbes 40 graadi Celsiust või 70-80 Fahrenheiti. See kord on ta kerkinud väga kõrgele ja natukene üle, mis tavaliselt ei juhtu, aga nüüd ta läheb igal juhul mul ahju. Läheb ahju. Praegu on ahju kuumuseks 205 graadi ja ma toon selle alla 190 peale ja siis 80 peale, nii et ma olen natukene katsetanud selle pärast, et paljud soovitavad, et alustada isegi 250 või 240, aga ma räägin Celsiustest muidugi. Aga ma olen leidnud, et 250 lihtsalt kõrvetab mu leiva ära. Nii et pikka aega ma tegin 190 pool tundi ja 180 pool tundi ja siis oli kindlasti tuli hea leib välja. Aga nüüd ma olen natukene katsetanud, et 205 umbes 10-15 minutit ja siis ma toon temperatuuri alla. Ja kokku ta on ikka ahjus tund aega, tund 10, tund 15, kuidas mul parasjagu tundub, et see võiks olla. Sa ikka vaatad, sa näed, et leib on ilusa selle värvi võtnud ja ega leib ei ole ju peale küpsetamist kohe nii kui nii valmis, et ei ole hea seda kohe lõikama hakata, sest siis sa teed leivale haike. Hea viis, kuidas kontrollida on natuke toksida siia vaadata, kas on ikka küpsenud. Ja siis ta läheb siia. Ja see läheb kõik siia sooja. Ja ikka mitmeks tunniks. Ja kui õhtul ma küpsetan, siis hommikuni toimub järel küpsemine. Siis võib hakata sõna. Seda värsket leiba on natuke raskem lõigata, sest siin on kohe näha, et ta on natukene pehme ja siin on noa külgega rohkem. Siin on natukene näha, eks ole selgemalt, et üks on heledam ja teine on tumedam. Kuidas saada tumedamat leiba, et võib kakaot panna näiteks sisse. Linnase jahu ja linnase siirup, ekstrakt, see aitab ka muidugi tumedamaks teha. Ja üks küsimus, mis tihti peale kerkib, on, et kust jahu saada? Kust saada rukkijahu, sest kui sa lähed tavalisse poodi, siis vaevalt, et sa leia midagi seal. Mina olen ostnud seda Bulkbarnist. Mulle on ka toodud selliste 10-kiloste pakkidega. Ja kuna COVID-iga oli natukene asi keerulisem, siis ma leidsin lähedalt kusagilt ühe poekes või sellise varustaja, kes müüdki küpsetajatele jahu 20-kilostes, 30-40-kilostes pakkides. Nii et ma kasutan tavalis sellist, ma ei tea, rukkijahu, peenike rukkijahu. Ja nagu Hanna ütles, et on olemas ka midagi teist sorti, kuigi ma ei ole näinud, aga võib-olla üks võimalus, mida võib teha, on näiteks segada, et kui sul on seda jämedamat rukkijahu ja siis peenema rukkijahu. Ma ostsin, see on nüüd 20-kilone kott ja sellest on mul ja suvel ma ostsin ja ma arvan, et mul on pool järel. Need jahusid on väga erinevad. Ja väga mugav on, mis ma leian, et nad on küll suurtes paperist kottides, et väga mugav on, et kui nad on kuidagi niimoodi käepärast sul kogu aeg väikestes nagu väiksema sanumase. Leiba olen küpsetanud umbes 10 aastat, kuigi ma proovisin esimest korda võib-olla natuke varem. Ja siis ma leidsin, et tundus kuidagi liiga keeruline ja liiga raske ja proovisin
proovisin teha nii nagu ma arvasin, et esivanemad tegid, et ikka sõtkusid kõvasti ja siis esimene leib, mis ma siis nagu oma peaga tegin, oli väga kõva. Siis ma otsustasin, et ma ikka vist ei ole. Ei oska seda teha, et parem mitte. Aga siis umbes 10 aastat tagasi ma läksin teisele katsele ja nüüd suuretis on tõesti jah 10 aastat vastu pidanud minuga. Ühe korra olen peab ära tapnud, aga siis ma ikka äratasin ta ellu, nii et... Aga miks ma hakkasin küpsetama leiba? Ma ei teagi, lihtsalt... Ma arvan, et ma olen selline uudishimulik inimene, kes tahab proovida erinevaid asju. Tundub midagi liiga keerulist või millega võib-olla ei saaks hakkama, siis ma tahaks ikka nagu proovida. Nii nagu ma proovisin ka verivorste hakkada tegema, mida ma ei ole elus kunagi näinud, kuidas tehakse. Siin lähedal on, kuna ma olen nüüd Lääne Torontos, siis on see sakslast Timpermaieri pool. Nii et Timpermaieri leivab oli meil sukkane tavaline, mida me sõnne. Ja siis muidugi on, ma siin Lääne pool on ka palju Poola ja Ida-Euroopasi, et siis on Polodino leine, kes must leine, mis mainis väga hea. Ja kes käivad Starskis, siis minu mõelest nende enda poeks juuretisega leib on väga hea. Selle ma avastasin just siis, kui ma ise hakkasin leiba tegema. Võib-olla kui ma oleksin selle enne avastanud, siis ma oleks hakkanud proovima ise leiba tegema. Mu leivas ma arvan, nemad kasutavad neid kanepiseemneid, aga nagu ma panen ka kanepiseemneid, aga nemad kasutavad selle koorikuga või mis iganes selle kanepi ümber on. Nii et kui sa mu leiba sööd, siis sa tunned, et kuidas praksub seal all. Aga ma panen väga palju seemneid. Ma tõesti panen väga palju seemneid, igalt sorti erinevaid. See on, mis meie perele meeldib välja arvatud nooremale tütrele, kellele ma siis vahel teen teistmoodi natukene. See on umbes nagu üks indialane, kes tahab oma väga teravate maitsetega toitu süüa. Meie jaoks on võib-olla see leib selline tuttav kodune. Mina tegelikult olen nii kummaline, et kui ma ülesse kasvasin, siis meil ei olnud peagu kunagi saia kodus. Nagu sai oli väga haruldane. Ma mõletan, ma läksin kooli ekskursioonile ja siis plastikaaslane pakkus mulle saia juustuga ja see tundus mulle nii eksootiline, sest ma olnud kunagi seda niimoodi söönud, et meil oli ikka leib ja kilu ja ema, kes on Hiiumaalt, et see kala on alati nii oluline, et isegi kartulis alati sees oli alati kala, mitte liha või midagi sellist. Aga mis on nüüd juhtunud, et kui sa ise hakkad tegema leiba, et sa kuidagi trinnid välja selle maitse, mis just sinule meeldib või sinu perele meeldib. Ja ma tean, et kui Toomas läheb mul Eestisse ja alati mõtleb, mis häid toite ta Eestis sööb, siis ta ütleb, et sööb seda Eesti leiba ja mõtleb, et aga see ei ole ikka see sama, mis Ene kodus teed. Et umbes niimoodi, et vahel võtab terve pätsi kaasa minu leiba Eestisse, et siis ta saab seda musta leiba süüa. See on sõikane täiesti kummaline või ootamatu, mille peale ei oleks kunagi osanud tulla. No põhimõtteliselt need, mis ma nüüd, kõige need seemned, mis ma siin näitan, on... Jah, ma olen neid kõiki pannud ühe leiva sisse, aga ma olen ka vahel ainult valikuliselt pannud, et kas päevalile seemneid, kõrvitsa seemneid. Ja ma tavaliselt ostan need mõlemad, et nad ei ole röstitud, et nad on lihtsalt... Ma ei tea see, kuidas neid kutsutakse, aga nendega ei ole midagi tehtud, et nad on oma loomulikus olekus. Aga siis seesami linaseemned. Linaseemnete puhul ma kasutan ka seda jahvatatud linaseemneid. Kuna see jahvatatud linaseemne tegelikult, ma olen aru saanud, et sa saad rohkem kasulike aineid sealt, kui lihtsalt selle seemne sees. Seeme on täis selles terana. Aga põhimõtteliselt jah, et igasuguseid asju võib ka maguseid asju panna, rosineid,
kuivatatud jõhvikaid, ükskõik mida, või lihaleiba, et sa paned näiteks peekonid sinna sisse. Kõik asja võib proovida. Kui ma hakkasin küpsetama, siis ma tõesti otsisin, et kuidas ikka täpselt tehakse ja et kas ma ikka teen õieti või et see kogu aeg oli nagu mingisugune see mure, et äkki ma teen midagi valesti või et ei tule ikka see õige välja, aga ma ütleks, et iga perenaine võib lihtsalt oma sisetunde järgi teha ja et tuleb alati välja. Võib-olla võtab, mõnel võtab natukene kauem aega, mõnel võtab natuke vähem, aga lõpuks see on tõesti sinu enda oma, sa nagu tunnetad. Mis on huvitav ka, et kui siis see juuretis mul hakkas niimoodi kenasti läks käima ja tööle ja sa nägid, et iga kord tuleb leib hästi välja, et siis see meie tunne nagu ta oli sinu laps, et sa nagu hoolitsesid selle eest, et oh jah, et ma pean ta võtma ja panema ja hoidma ja uuesti ellu äratama. Näiteks kui reisilegi minna, et me õnneks või kahjuks, ma ei tea, me oleme väga palju reisinud erinevatel aegadel või keegi on alati kodus olnud, kas koerte pärast või siis me oleme lastele andnud selle võimaluse, et nad on terve suve Eestis, et siis kas mina või siis Toomas on lastega seal niimoodi vahetumisi, et siis on alati vähemalt keegi kodus, kes hoolitseb minu juuretise eest ja see ei ole, et see ei ole, et sa pead just küpsetama, aga et sa võid juuretise siis, kui sa tõesti läheb pikemaks ajaks ära kui kaks nädalat. Et üle kahe nädala on hea lihtsalt juuretis korraks välja võtta külmkapis, nii et sa hoiad külmkapis. Aga üle kahe nädala võtad siis ta välja, paned natukene vett sinna ja paned natukene jahu ja jätad ta välja, nii et siis sa annad just kui nendele bakteripoistele süüa. Et see on tõesti, et sa hoolitsed nende eest. Ja veel üks huvitav asi, mis mõni on kuidagi nagu, ma ei tea, hooletult ütelnud, et see pole see juuretis, mis sul on, et see pole see õige, et see ei ole see Eesti juuretis. Siis selle kohta ma olen ka lugenud, et tegelikult sa ei saa ütelda, et see on Eesti juuretis või see on Kanada juuretis või Austraalia juuretis. Ühtepidi sa saad ütelda, teistpidi sa ei saa ütelda, et üks on õigem kui teine. Lihtsalt isegi kui sa tood selle Eesti juuretise siia, siis mõne aja jooksul kõik need bakterid, mis on Eestist kaasa tulnud, et tegelikult need kohalikud võtavad selle üle nii kui nii. Või see on, mis ma olen aru saanud, ma ei ole keemik ega biokeemik, aga et bakteritele süü anda, ükskõik millised nad on, ja siis nad teevad oma töö ja käivad leiba. Ja kui sa tahad, et sul on seda sorti leib, eks ole, sest muidu sa võid võtta ju lihtsalt leiva ja jahu ja soola ja segada ära ja siis loota, et midagi juhtub, ta aitab sul põhimõtteliselt kaasa või et nagu tõesti praegusel ajal tehakse seda ilmasõtkumata saia, mis tehniliselt ka on, et sa annad sellel aega natukene töötada, et mis iganes, kas pärmiseened, kes töötavad siis selle jahu ja kõige selle kallal ja kergitavad seda. Et see on nagu see alus, et kuidas sa üldse saad. Aitäh vaatamast ja ma loodan, et te õppisite midagi või... Proovite ise. Proovite ise.